Anăn mơ̆ng anei kâo bơni ih, wa yơh, kâo mâo bưp ih, yua anăn tơña lu kơ tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta ară anei lĕ đing. Ih lăng mĭt wa plei pla ta hơnei nŏ knŏng thâo hil nĕč tơdruă đuč. Bruă ñu ƀu ngă ôh. Ƀu mâo pha lĕ kâo kiăng ră ruê ƀĕ ih thâo. Dôk lăn čar Việt Nam lĕ lu ayŏng adei mĭt wa ta. Kiăng kơ bruă leh, ƀu ngă ôh. Bruă ƀu ngă ôh. Čiăng kơ leh, čiăng kơ jing. Ơ lah. Yua anăn anei, tui ih ƀuh anei kâo hiăp lu kơ mĭt wa ayŏng adei ta dôk čar êngao, leh wăt dôk ti lăn čar Việt Nam. Ñu lĕ pô anei lĕ nao kơ Yuăn, pô anei kơ Yuăn, pô tơña lĕ 70 thŭn lĕ ih dôk ih lĕ, yua hgĕt lĕ ih ƀu nao ôh. Anăn ta tui kâo ƀuh, kâo tơña anăn lĕ kâo ƀuh tơ ñu ƀu thâo lĕ lĕ kâo ôh jing. Anăn tui ih ƀuh ƀing ñu lĕ ƀuh ayŏng adei ta nao wa anih Washington DC dih lĕ ƀing kơ Yuăn lĕ dơ̆ng, lĕ pdah arăng ngă sat ană ƀuôn sang ta Yuăn. Ñu lĕ kơ Yuăn lĕ hil dơ̆ng lĕ. Tui ih ƀuh lĕ anei hiưm pă lĕ, găl mơh. Dŏ anăn snei wa ñu. Ih kâo drei ksiêm, msĕ kâo lač. Drei tui duah phŭn êdŭk ñu êđê lĕ. Phŭn čan than ngă mơ̆ng ñu pia lĕ. Êa ptâo jan, ñu mâo hlĭm mâo jan, mâo grăm. Drei ksiêm, drei thâo êwa, drei ƀuh yơh. Si ngă msĕ ih lač anăn. Mơ̆ng đưm dih diñu dôk anăn yơh. Đa 10 thŭn, đa 20 thŭn. 30 thŭn leh. Thậm chí mâo mnuih 30 thŭn. Dah yap dơ̆ng Mi Prăng 40 thŭn leh đa. Mâo tơm ƀuh Nha Trang ôh. Mâo thâo bĭt ôh. Ih ƀuh yơh. Bi mrâo anei si ngă. Mâo hĕ msĕ si biăp gơ̆ nao anei. Mâo hĕ ih phĭt gơ̆ nao, phĭt Đức, biăp Hđeh. Gơ̆ nao lĕ, tinăn mâo aga gơ̆, ih ƀuh yơh, gơ̆ nao. Nao mtuôm Donald Trump. Mơ̆ng Thái anei ñu dih. Tăng mơ̆ng mnuih drei anăn. Nao mtuôm Donald Trump. Ih si ngă. Phung drei mâo ƀuh. Ih ƀuh yơh. Leh nao lĕ ñu nao hŏng Yuăn, nao dlao hĕ gơ̆, nao wač hĕ gơ̆, ih ƀuh yơh. Thậm chí wăt amĭ gơ̆ ƀơ anei ñu dlao mơh lah. Kâo mă lač anăn ôh, iêu điện thoại blŭ gơ̆, gơ̆ hưn nao kâo. Ƀuh ênguôt dih yơh. Jih klei anăn si ngă. Bi ñu, ñu lač thâo anei, knhâo, hay, bruă Êđê ñu mă. Bĭt hŏng Êđê hŏng Mi ñu. Mâo mâo hŏng Yuăn ñu lač ñu. Ƀiădah si ngă ñu mâo dưi nao mŭt ôh Nha Trang. Kâo mâo êwa ñu. Anăn drei ksiêm drei ƀuh yơh. Drei thâo yơh chứng tỏ ñu mâo thâo bĭt ôh. Thâo bĭt lăn nao. Ih ƀuh mơh. Dŭm dŏ bruă ñu ngă djiê đuč. Ih ƀuh yơh. Jing snei klei djiê. Ñu pia ară anei hĭn drei dôk êbat hŏ. Mâo mdê ôh tui si kơ thâo êlan dŏ aê khua păn kŏ drei. Ih ƀuh mơh ñu đưm. Ñu lač si ngă. Ih ƀuh mơh lač. Diih đăm nao hluê ôh mơ̆ng adei. Lui bruă kâo, lui kâo ngă mă. Klei êngiê kơ dôk ao leh. Mô̆ anak kâo ñu lač. Kăp kơ anak êsei. Dôk djam. Djăp êa kâo mnăm. Bi kâo kăp čih hră đuč. Lui bĕ, hjăn kâo êngiê leh mơh ñu lač. Msĕ snăn yơh klei ngă ară anei. Si ngă ñu blŭ snăn. Drei dôk nao ară anei hĭn, mâo djŏ dŏ biểu tình, mâo djŏ dŏ bạo loạn. Mâo djŏ dŏ bạo lực, vũ lực ôh. Djŏ mơh. Drei nao ară anei hĭn ñu pia. Sa ƀĕ gơ̆ čih. Sa pŏk mơar. Leh anăn hưn dah hŏng kbŭt čar gŭm ya dŏ klei knŭk kna Yuăn klin ngă. Kbŭt čar gŭm ñu ƀơ̆ng, ƀuh mơh. Msĕ si drei ƀuh, si drei ƀuh ñu ƀơ̆ng. Y-Pŭm Ƀuôn Yă drei ƀuh. Drei thâo yơh. Si ngă Y-Pŭm, Y-Pŭm nao đăo, si ngă đăo Aê Diê jing mục sư, sa čô mục sư anei, mục sư êngiê khuăl jăn. Mâo djŏ mục sư Yuăn, mâo djŏ mục sư Mi, mâo djŏ mục sư Prăng ôh, khuăl êngiê jăn đăo kơ anak Đêga drei. Tin Lành Truyền Giáo Phúc Âm. Snăn ñu amâo brei ôh Y-Pŭm kkuh mpŭ ti krah gŏ sang. Snăn Y-Pŭm nao ur krao thŭn 2001. Y-Pŭm Ƀuôn Yă mục sư. Ñu mă krư̆ 8 thŭn. Wăt ih wa ñu, ih thâo. Ih ƀuh yơh. Snăn leh wĭt ñu jao yơh, ñu pia msĕ si quản chế 4 thŭn. Leh anăn djăp dŏ dô, ih amâo dưi bi kkuh mpŭ ôh hŏ. Ih amâo dưi bi kƀĭn ôh, snăn Y-Pŭm ngă hră akâo kơ knŭk kna klin. Ti sang xã, ti huyện, ih ƀuh mơh. Snăn Y-Pŭm ngă hră anăn amâo dưi ôh ñu lač. Amâo mâo cho phép ih ôh dŏ anei ñu lač. Ih kƀĭn, amâo mâo brei ih kƀĭn gŏ sang, amâo mâo ih rao giảng tập trung ôh ñu lač. Cuối cùng si ngă, Y-Pŭm ăt amâo hmư̆ ôh klei ñu. Gơ̆ jing čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, ya dŏ huĭ. Gơ̆ đăo Aê Diê, kkuh mpŭ Aê Diê, ƀuh yơh, ya đăo dih dih dih. Ñu lač Aê Diê jing ƀuh yơh myang. Ƀuh yơh, leh dĭng buăl Aê Diê, čô anak Aê Diê ñu sa boh ƀuôn prŏng ti dlông čŭk čư̆ ñu lač, amâo dưi hgăm. Phung čô anak Aê Diê jing anak yang hruê, anak klei mngač, ƀuh yơh. Snăn sa čô ăt kkuh mpŭ, sa čô ăt ñu pia rao giảng đăo. Snăn ñu mă krư̆ dơ̆ng 16 thŭn ară anei ƀuh yơh. Snăn kơ jih 16 thŭn, snăn drei ƀuh yơh 28 tháng 6 dih si ngă. Kbŭt čar gŭm ñu lên tiếng. Ih ƀuh yơh. Kbŭt čar gŭm ñu lên tiếng. Thậm chí đích thân kâo pô kâo brei hră. Y Pum Ƀuôn Yă, kâo hưn ih thâo. Kâo mơĭt kơ UN ta anei, leh kâo mơĭt kơ anôk ñu pia NGO, leh kâo mơĭt kơ phung UN ti Thái Lan anei, ti Mi dih. Tlâo ƀĭng anôk. Thâo tui si ngă, drei ƀuh yơh. Snăn hbiă ƀuôn krông ñu nao ñu đề nghị dŏ kbŭt čar gŭm. Ƀuh yơh. Mnuih anei snei arăng krư̆, mnuih anei snei arăng ngă jhat. Bơ diñu anei ta ñu ba. Ñu mâo hồ sơ, ñu mâo tài liệu mơh, ñu nao hưn mơh. Y Azik anei, Y Vô Niê anei. Lu lĭt lu lĭn mnuih mkăn đa. Dơ̆ng mơ̆ng phía Bắc hlŏng miền Bắc hlŏng miền Nam. Đăo kâo đai, snăn. Djuê ana drei ñu lač si ngă. Đăo kơ Yuăn, kkuh kơ Yuăn, mpŭ kơ Yuăn, amâo djŏ ôh. Dŏ anăn ih kâo drei tuôm lač leh djŏ mơh. Drei jing Êđê. Djŏ mơh. Ƀiădah êlan arăng ngă leh. Sa boh êlan prŏng. Hlei pô nao sang hră ăt dưi nao leh anăn mơh. Hlei pô ñu nao ti lŏ ăt dưi nao leh anăn mơh. Hlei pô nao sang čơ ñu dưi nao ti êlan anăn mơh. Yua ya ngă, êlan arăng toàn cầu, tự do tôn giáo toàn cầu, djŏ mơh. Snăn arăng nao hưn klei knŭk kna klin mă ngă jhat kơ Y Pum, krư̆ 14 thŭn gưl tal dua. Ih ƀuh ya wa ñu. Bi mnuih nao sang hră ñu weh sang hră. Bi mnuih nao dŏ ñu pia sang čơ ñu weh sang čơ truh sang čơ. Bi mnuih ñu nao hma truh kơ lŏ ñu weh kơ lŏ, ƀiădah êlan sa anăn, anăn diñu lač hŏng Yuăn. Ƀiădah bi diñu amâo mâo ôh hŏng Yuăn, ya mă nao Nha Trang, anăn kâo mâo, si ngă wa ñu. Yua anăn leh, tlei anei kâo ƀuh anei kâo tơña tui ih leh ih ruă ruê anei. Bruă arăng ngă ƀu kiăng mdah ôh. Nah. Anăn kâo leh tơdah bruă arăng ngă ƀu kiăng mdah, tui kiăng krŭ. Arăng pơdjai ta lui yơh. Nah. Kâo yơh kâo leh kâo dôk sang krư̆, kâo 10 dŭm thŭn krư̆ kâo anăn. Ƀu ƀuh arăng quan tâm anei dih ôh. Nah. Čih thông tin anei dih ƀĭt čih ƀĭt, đọc ƀĭt. Yuăn ñu hŏk yơh, cộng sản anei yơh. Ñu ƀuh ôh bruă ƀĭ anei, ƀuh bruă chính thức arăng ƀu thâo pô hlei thâo, tui hlei ñu kiăng čăm dah. Nah. Tui hlei kiăng pơdjai. Ih ƀuh yơh. Hlei thâo ih. Pơ ƀing Yuăn kơ kai mâo hội đoàn ƀuôn Tông Sáo anăn. Ñu đa yơh Đặng Việt Tân anăn. Ƀing Yuăn brô tơgŭ 2004 đuč yơh. Săm hiưm pă. Mâo klei truh anăn lĕ ƀing đại sứ Mỹ ƀơi Sài Gòn anăn. Nao tăm, trực tiếp thẳng tăm. Ih ƀuh yơh. Anei, tại Nam Hà. Leh ñu bưp anăn Nguyễn Văn Đài. Ih ƀuh yơh. Nguyễn Văn Lý. Ih ƀuh yơh. Ñu bưp. Pơ anăn čri pê mă mơ̆ng thŭn 2001. Sa ruh čô sa răm ba, ba ƀuh. Ih Nguyễn Kđul kơ anăn kơ 18 thŭn ih ƀuh yơh. Y Kuôr, Y Kuôr dơ̆ng. Y Kuôr ñu lĕ ma anăn, ma knap ih ƀuh yơh. Ma knap dơ̆ng. Ti ƀuh, mâo ƀuh. Nah, anăn, yua anăn drei ƀuh. Kbiă anei, yua bi kăm bruă ñu lĕ mă bruă ƀu kiăng mdah ôh ñu. Huĭ arăng thâo. Huĭ arăng djai ta. Huĭ arăng djai tŭ kiăng ngă. Nah. Ngă ta kiăng thâo anăn ƀuôn sang ƀuôn hlâo. Anăn yơh. Yơh leh. Yua anăn kâo ta kiăng bi păng klei anei kâo tơña ih, dah ih ƀuh bi păng bruă ñu ngă tŭm ayŏng adei plei pla dôk čar êngao. Wăt ƀing dôk ƀă čar Thái Lan, wăt ayŏng adei dôk ƀă Việt Nam, ñu lĕ ñu huĭ ñu ngă bruă kđi čar. Mtŭ ñu dôk Thái Lan. Pơdah ƀô̆ kăn sŏng mơh. Nah. Ñu huĭ UN plư hră ñu ñu lač. Leh nao ƀă Mi huĭ ƀu kiăng ƀu khĭn klei Việt Nam ñu lač. Ñu pă klei krŭ, klei krŭ. Luar klei krŭ dih anăn. Tui si ih kâo ênưih mơ̆ drei ƀuh dŏ anăn. Si pia ênưih. Hriê ti anei anei yơh. Mâo jhŏng mdah ƀô̆ ôh. Leh truh ti čar Mi čiăng wĭt mdei. Ñu krŭ anăn lĕ không khác gì sĕ lĕ ñu krŭ mă kơ asei mlei ñu pô. Ñu mâo krŭ kơ jih jang djuê ana ôh. Ƀu jing tơdah sĕ drei ƀuh ih kâo anei, drei mâo huĭ ôh mdah ƀô̆ drei. Drei kăn huĭ leh ñu lač, si ñu čiăng lač Yuăn klin. Ñu lač drei chính trị tŭ, ñu lač drei kinh tế tŭ, si čiăng lač ñu dlao wač lah. Ai kĕ, drei ăt ni mâo ƀuh anôk comment anăn. Ñu lač đa khŏ, đa hưt, đa luar, đa anei dih comment ăt dưm tlĕ ti mơh kơ ñu anei. Ăt ok mơh. Nao tăp Yuăn lač. Drei bi mni kơ ñu. Ih ƀuh yơh, bi dŏ anăn msĕ mơh. Ñu hriê anei lĕ jing ñu hriê čiăng nao čar Mi. Ñu čiăng mă prăk Mi tla nư kơ krah gŏ sang ñu jing. Bi drei dê tơdah gơ̆ mâo ăt jăk mơh, drei tla mơh. Dah mâo mâo hơăi, ăt čiăng êlan anăn hơăi gơ̆, ƀiădah bi tơdah ñu pia sĕ si drei lač drei krŭ drei mdah yơh asei mlei drei. Tơdah Việt Minh ñu rông, tui si ñu. Tơdah ñu amâo rông, tui si ñu. Drei amâo huĭ ôh. Tơdah drei wĭt ăt djiê mơh, drei dôk ăt djiê, drei nao ăt djiê. Ƀiădah drei nao jih năng yơh, tơdah ñu djiê leh, tơdah ñu hdĭp leh. Ƀiădah ñu pia hŏng klei kpă, hŏng klei sĭt, amâo mâo ênưih ôh ñu djiê wa ñu. Ñu dleh. Drei ƀuh si ngă, aga. Việt Minh hriê mă ti anei lah. Čiăng ba wĭt Việt Nam lah, dẫn độ Việt Nam kơ. Si ngă hă tuč, UN lač no, mâo dưi mă mnuih kâo. Čiăng nao mă IDC ba wĭt Việt Nam. Aga dôk mblang klei dê blŭ ƀuh yơh. Snăn UN ba đuĕ ti Philippines. Leh đuĕ nao ti Canada, nao Canada bhiâo ba wĭt ti Mi. Aga ăt lŏ klei aga mơh nă. Snăn mơh drei ară anei hĭn. Dê jing ñu hriê mă. Leh anăn drei sĭt ñu lač drei krŭ kơ yang ƀuôn. Krŭ kơ lăn čar. Drei amâo mâo lŏ huĭ kơ klei djiê ôh. Drei nao knap yơh. Snăn, bi klei Djuê ana drei jing drei ƀuh msĕ si êlan. Si ngă, ñu lač, ñu krŭ. Ƀuh yơh. Chính quyền đê pô. Ƀiădah amâo tuôm ôh ƀô̆ ñu ti Nha Trang anăn kâo amâo thâo bĭt ôh. Ih ƀuh yơh, leh dơ̆ng dôk klei blŭ klei ngă ñu pia đi ngược jih. Ih bhăm phŭn dô. Ƀuh yơh, ñu krŭ ăt drei hmư̆, ăt msĕ si êlan drei krŭ anei hĭn mơh. Bi êlan drei krŭ anei si ngă, ñu pia klei êngiê, anei yơh, Liên Hợp Quốc ñu čiăng. Ñu amâo čiăng ôh ih ngă kơ arăng. Ih, arăng ngă kơ ih ñu čiăng, djŏ mơh. Arăng krư̆ ih yơh dŏ, ih lač kâo, kâo klei êngiê klei đăo, arăng čiăng ih yơh dŏ, kâo mdăp mnuih. Phung biểu tình, đa lu mta mnơ̆ng kăn hia, dŏ anăn ñu čiăng. Ñu amâo čiăng ôh, ih ba hla kơ kŏ êman. Ih nao ur. Si ngă ñu lač, djŏ Việt Minh krŭ ih ngă dŏ anei. Ih ƀuh yơh, hla kơ anei lĕ, jing knŭk kna Cộng sản Việt Nam si ñu lač. Hla kơ, sa pŏk duy nhất amâo mâo dua ñu lač. Đảng Cộng sản duy nhất sa đảng lãnh đạo. Ih ƀuh yơh, ih lŏ čen tal dua ñu mdjiê ih, snăn kbŭt čar gŭm ñu amâo thâo dŏng ih ôh. Snăn kbŭt čar gŭm ñu mă bruă ih ôh, ñu phưi ih. Jih klei anăn djŏ ƀiădah klei ih čiăng nhưng mà ñu amâo mâo can thiệp ôh. Ƀiădah ñu amâo mâo găl kđi ôh. Snăn ñu brei ih êbat jing brei ih nao hành lang pháp lý ñu pia. Hla kơ ih mơ̆ng ti mdah. Čhum ao brung ih mơ̆ng ti mdah. Phao ih mơ̆ng ti mdah. Djŏ mơh. Jing ih mdah knŏng giê kyâo bi kal klei đăo pă ênô. Ih ƀuh yơh, si ñu lač. Si ƀuh, msĕ si mniê ñu lač anei. Ih čăm mniê, ih lông čăm asâo ñu lač. Asâo wĭt thâo čăm ih, ih biêng ta rŏng snăn mơh ñu lač kơ drei anei. Tơ ih čăm mô̆ ih, ñu pơkah đuĕ mdê mtam UN. Ih ƀuh ih čăm asâo ñu lač snăn yơh. Ih đăm čăm ôh ñu mniê ñu lač. Mniê là số 1. Ƀuh yơh. Hđeh là số 2. Tal dua, asâo là tal tlâo. Asâo số 1. Hđeh tal dua, mniê tal tlâo, êkei tal pă, drei ƀuh. Snăn mơh anei, dŏ klei krŭ Đêga anei. Ñu drei snăk. Snăn drei ƀuh si ngă. Sa mta bi kĕ, sa mta bi lŭn, sa mta bi nač. Ih ƀuh yơh? Pô anei lač kâo thâo, pô dih lač kâo thâo, pô dih lač kâo hai dlao wač, ƀiădah knhal tuč drei amâo ƀuh. Dŏ thâo amâo ƀuh. Snăn jing thua knhal tuč. Arăng amâo ƀơ̆ng ôh. Snăn êlan drei dôk êbat anei, arăng ƀơ̆ng, yua ya ngă, ñu pia khuôn khổ luật pháp, arăng tŭ ư. Quốc tế, snăn mơh arăng hĭn. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, ñu brei êbat hŏng êlan klei đăo. Yua ya ngă, arăng đru, arăng ƀơ̆ng. Msĕ si phung ƀuôn yang anei, kbŭt čar gŭm brei, knŭk kna Yuăn klin ba wĭt, dôk iêu tơ anei. Leh, phung ƀuôn yang, arăng srăng rŭ ba, truh kơ mduôn. Ih ƀuh mơh, snăn jing jih klei anăn, brei drei dlăng. Ƀuh yơh. Ƀiădah leh pô lač. Mơ̆, diñu hưn. Si ñu lač, brei lŏ biểu tình. Lŏ biểu tình, amâo msĕ ôh 201, 204, Mi ñu amâo can thiệp ôh. Ñu amâo can thiệp ôh, dŏ ih dùng vũ lực ñu amâo čiăng ôh. Ñu čiăng hŏng klei êngiê, klei kpă klă, brei arăng mdjiê ih. Brei ñu ƀuh bằng chứng leh ñu srăng nao ngă msĕ si Kosovo 54 snăn ñu čiăng. Snăn wa ñu, ñu dê kpă ñu pia. Snăn. Yua anăn ta ƀuh bi păng kơ anak ƀuôn sang mĭt wa khua mduôn ta đưm đă ară hlâo dih truh ară anei anăn ta truh blŭt hlŏng kơ arăng. Ară anei anăn ta tơña ta lĕ pă cộng sản. Ta arăng tơña ta, ta thâo pô hlei ñu ƀu ngă bruă ƀuôn sang ôh, pô djru ôh. Ih ngă anei ñu lĕ mŭt kơ Yuăn, pô anăn ñu anăn yơh cộng sản. Nah. Hơnei ñu lĕ arăng ngă bruă ƀu kiăng pơdah ôh arăng thâo. Ñu lĕ Mi thâo leh. Ih ƀuh yơh. Ti jơlan Mi ñu thâo ta. Anei yơh. Ih ƀuh yơh. Mi ñu mă bruă Mi ñu ƀu djŏ hrei rơbeh mông lu ôh. Ih nao mơh ñu nao. Pô phat kđi lah, pô mâo tŭ ta lĕ. Pô phat, pô khua phat kđi wĕ. Pô phat kđi ñu mơ̆ ñu kơ ih kŏn phat kđi ih. Mâo mơh, ƀu mâo yơh. Mâo. Ih khŏm nao kwưh kơ ñu. Kwưh, iêu. Ƀu ñu reh hĕ, mâo reh hĕ, ka thâo ôh, ƀuh yơh. Anei lĕ Mi yơh, anăn anei lĕ anei khua, anei khua dih kâo lĕ kâo lăng lĕ anei ka mâo khua. Ka mâo. Ƀai khua. Dah lĕ ih support pô anei, support pô dih, bi păng, dah support pô anei, tăm dih đưm đă hlâo dih, dah pô support ih wah ñu leh. Gơ̆ djiê leh. Ta support čô ñu, čô Yuăn mă thâo gơ̆ support ñu anăn, gơ̆ djiê leh. Hlei dah support ară anei ta mâo support pô hlei ôh. Ta nao ta bi păng tŭ, bi păng anak ƀuôn sang hơbĭt yơh. Khua ta bi yơh anak ƀuôn sang. Khua ta yơh. Khua ta yơh. Dah ta lĕ pơ Mi tơ, pơ Prăng ta bi păng ta ñu, ta khua ta ai yơh. Lĕ khua Ma Čăm, ƀiădah khua Y Duen, khua Y Mut, ƀudah khua Nê Rong. Ară anei ta mâo khua bi ñu khua ta ai yơh. Pô ƀai mă bruă ta lăng pô ƀai. Pô anăn ñu khua ta. Ƀuôn sang ta. Pô ƀai thâo djru kơ anak ƀuôn sang, pô anăn khua. Yơh lĕ ih lač wa ñu. Msĕ wa Ma Čăm anei, ñu khăp kơ ƀuôn sang. Ñu jhŏng năm dah ƀô̆ ti Nha Trang, ñu yơh khua. Y Duen, ñu khăp kơ ƀuôn sang. Ñu yơh khua. Ayŏng Mŭt ñu mdah ƀô̆ ƀuôn sang drei ñu yơh khua. Biăp ñu mdah ƀô̆ ñu, Phĭt Đức ñu mdah ƀô̆ ñu Adao. Ñu yơh khua Aga. Leh wăt drei ăt khua mơh. Drei jhŏng mdah ƀô̆, drei mâo huĭ kơ djiê ƀuh yơh. Ya, drei khăng si pơtâo leh. Anăn ñu wa ñu. Jih klei anăn jih jang drei khua ăt ƀiădah khă brei, brei nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan. Drei, ñu pia thâo bi gưt hdơ̆ng drei. Đăm lŏ bi dlao, đăm lŏ bi wač, đăm lŏ brei mplư msĕ si êlan dŏ. Drei mơ̆ng ngă phŭt thŭn 2001, 2004, 2008 anăn. Amâo mâo dưi ôh êlan anăn. Djiê, lui, pơkah phung. Lui djiê. Leh sĕ leh kơ nuê, ƀuh yơh, arăng dê Đức, Anh, Pháp, Mi nao čuă, Nguyễn Văn Đài, bơ̆t dê leh nao čuă. Mă knap gơ̆ mneh, mă knap 13 thŭn, ih ƀuh yơh. Ih ngĭn knŭl 18 thŭn. Nao snăn lah. Lu mnuih, tlŭk drơ̆ng kơ dơ̆ng, ih ƀuh yơh, mă ai mtam. Mâo pô thâo ôh nao tuč, nao, ih dlăng ih dôk bruă ih ngă. Nao, snăn mơ̆ anei dôk, ih pŭm ƀuôn yă anăn. Tơdah kâo amâodah mnuih mkăn mâo ngă mâo pô thâo ôh. Mâo mnuih lŏ wĭt ăl. Ih mâo huĭ ih ung ih djiê, ñu lač gơ̆ djiê, dah lui djiê mơh ƀuôn ah. Gơ̆ lač. Mi hiam lač. Ơ ya, tơdah anăn kâo ngă yơh, kâo mâo huĭ ôh gơ̆ lač. Kâo ok, knang snăk, knang snăk, dŏ anei ƀuh yơh. Jih klei anăn snăn gơ̆. Diñu, ñu lač ngă, ñu mă, ih djiê đuč, ñu đăng đuč, ñu mâo ngă ôh. Bi drei dê lui arăng ngă êlâo. Leh arăng đĭ drei đăng ih. Ih ƀuh yơh, snăn ñu. Tơdah djiê hdĭp arăng thâo leh, ñu kăn lŏ jhŏng ngă leh mơh nao tuč. Bi hlei pô iêu wĭt, msĕ si pŭm ƀuôn yă anei. Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc hoặc Amêrik ih ƀuh yơh. Ñu mâo dưi gao ôh sat anăn. Yua ñu ngă rup ti Nha Trang leh, ƀơ̆ng mnuih dŭm ti dŭm anei mâo mâo. Ih ƀuh yơh, nao snăn jih klei anăn êlâo leh anei dê ñu ba wĭt. Snăn ñu, snăn arăng ngă bruă, snăn wa ñu. Snăn bni ti êlâo leh bni bi păng ayŏng adei ƀuôn sang ih kăp dlăng ayŏng adei mei bi čih klei pơhiăp anei. Mâo lu dŏ ruă ruê dơ̆ng, mơ̆ng anei knap, kơ mthưr kơ ană ƀuôn sang ta brei ta ƀuh klă kơ bruă ngă. Ayŏng adei ta, mơ̆ng anei knap, ta mâo kă pô dih, kă pô anei ôh. Jih jang drei sa. Sa đuč. Dah leh mă čăm, mă anăn ƀuôn sang mơh ñu tlaih. Nê Rong, wia Pơtôt, kiăng mă anăn mă ƀuôn sang mơh ñu tlaih yơh. Y Tuyên, mă anăn ƀuôn sang mơh ñu tlaih. Y Mŭt, mă anăn ƀuôn sang mơh ñu tlaih. Yơh. Jih jang drei sa. Anăn ta lĕ kiăng ruah Mŭt anei, ruah mă čăm anei, ruah Tuyên anei, ruah pô dih pô anei, anăn bi păng ta anăn msĕ yơh ta ruah. Msĕ yơh. Ƀu mâo ruah anei ƀlŏng ta ñu. Pô anăn, pô anăn tŭ, drei hơăi. Drei hơăi. Snăn, tŭm anăn mông jih leh êlâo kâo mjưh mdei bi mni lač jăk ti lu kăp đĭng mơ̆, msĕ si Dega News, tŭm anăn lač jăk lu.